Lare, ovbi udan. U la owa na rre na, wa kpa, wẹ ovbi udan. Imẹ ke ni rhie owẹ ra mwẹ na, ni ya stay ni ma. U wa gu mẹ guan, u zuọ, de nu a ru. Ẹ o, de nu bia ru. De nu a ru, ọwọ na na ru. De nu a ru. Everywhere good. You go your door. Your door. Wa miẹn ivbi ye eva. Ọ wa ghe egbe uwa khọ vbe a miẹn ghẹ ofe wẹ lobọ rre owa. Wa miẹn na. Baba, baba. Emẹ na ọtẹn mwẹ, ẹ sẹtin vbe ọtẹn mwẹ, wẹ vbe ọtẹn mwẹ, ọsuọ na ọtẹn mwẹ, ẹ khian vbe ẹ te ọtẹn mwẹ. Everywhere good. Everywhere good. Ẹ o, mudia, wa mudia. Wẹ wa yin na nian. Iye uwa nọ rhia wa, ọ gha bẹghe nian. Ọ fi gbe wẹ ke nọ ye. Iya. Eye, ivbi ye eva. Wa miẹn. Baba, I na wẹ ne ọ sa Adesuwa ẹmẹ, ne I lele Adesuwa, ọ ma, ọ ya lele, lele, ọ rhie igue vbe na. Baba, ọ rhie igue. Imẹ ke ni rhie vbene Adesuwa ọ si uwẹ, erriọ ọ si mẹ. Imẹ ke ni rhie owẹ ra mwẹ na hin, ya stay ye emwa na, u wa kpokpo egbe ẹko ẹkan, ghẹ wẹ ku ne enjoy Ẹdo na gbe nẹ, ghẹ wẹ a rhie igue, ne imẹ vbe stay ye Ẹdo. Iwe ne a rhie igue, wẹ rhie yẹn na khin, ọguọn gberra, ọguọn gbe iye. Gule, gule. Mẹ wẹ te ibo nana. Wẹ miẹn, wẹ, iye wẹ te ibo nana. Ghe, ẹdẹgbe, I ma ho dẹgbe họn. Iye ni wẹ sẹ nu wa kia da gbọn wa ye na. I nọ wẹ, ẹdẹgbe te egbe họn unu wẹ, keke ni wẹ ye, wa te ibo ni mẹ, eke ni na mu jẹ wa. Wa ru wẹ o. Wa ru wẹ. Baba, ọkpa, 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 ọkpa. Ukpokpo egbe gua kan, ọ ma je. Imẹ ke ni rhie owẹ ra mwẹ na hin, ya stay yọ. Baba, ọ ma tama, ọ ma i ghi gue kere, ye Imosisi vbe gue ifiẹ. Ya fiẹ, ọ ma i gue kere. Adesuwa! Adesuwa! Ade! Adesuwa! Ade, mi wa rhulẹ lele uwẹ, wẹ a rhulẹ rrie, wa yo. Ẹgui, vbene I gu uwẹ guan na, iye mwẹ egbe ma rran ọre owa. Egbe mẹ de rran, na wẹ ne I rhulẹ rrie chemist ni dukhu. I sẹ evba, ọ ghi ma ka mwẹ 7,000, a gele ma mwẹ 7,000, ọ ma khian mẹ. Ọnii so ne uwẹ na wa rhulẹ vberriọ? 7,000. Ugbẹn, you would have come to me. I rhie nuẹn. ATM rre emwa, ya mu POS kẹ ni, ọ, ya, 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 ya. Sasu, Sasu, efuku, ẹwori ya gualọ, ya gualọ ẹwori. Wẹ mwẹ nene igho? I mwẹ igho ya gualọ. Khian, khian, khian. Wẹ se, wẹ se kakabọ. Ẹhẹn? Ọ na wa kpa ẹko a, nene evbare keke nene ukhun. Egbe wa wọ mwẹ, egbe wa wọ mwẹ, mẹ ni khian ru, ẹ? Osasu, iyeyere, ọtẹn erha mwẹ ni, ne ọ winna Warriọba, ẹ? I te tie ẹre, I tie ẹre ne ọ ru iyobọ mẹ, ẹ? Ọni mẹ i vbe khe na. Ọtẹn erha ne ọ viọ otọ, ọtẹn erha vbe ra wu ẹghẹ ni, ọtẹn erha ne ọ viọ otọ ẹre ni. Ọ wẹ ya oyi. Sasu, eni gberra nẹ na, eni gberra nẹ, iye na ta na, egbe ma rra iye mwẹ. Ẹ mu aro yọ. Nọ ni te mu aro yọ. Sokpan, dọmọ ni hẹ tie. Eni ka vbe ta ban, ẹ mu orhiọn yọ. Rhunmwuda imẹ ni, rhunmwuda nọ. Ọ ma na wa le erhunmwu, ẹ? Erhunmwu a wa mu kọe. Ọ wa ru iyobọ rre, ẹ? Iya wa ma. Ah. Sorry. Ọni sẹ, I ye site nodẹ, so igho ne iran send mẹ, ọre account mẹ, mẹ ma account number wẹ, ya transfer nẹ vbe azẹkpẹ wọn. Osasu, Ẹ worry, eh? Sẹ wẹ a re, ọ te erha mwẹ ni, ọ khuẹn ne ima. Idaji, vbọzẹ? Osasu, u ya ẹre nẹ. Wẹ ne I khama wẹ. Iyuẹ, iye mwẹ vbe nọ. Ma understand mwẹ na. This is a matter of life and death. U ya ẹre ne ima nẹ, wẹ ọkpa wa isan, wẹ ọkpa wa yọ, wẹ ọkpa wa tie, ẹdẹdẹgbe, ẹdẹdẹgbe, eh? Uwẹ i mẹ khian ru yẹn na. I wẹ ne I ya rhie igho guẹ, wẹ ne worry. Ya rhie igho guẹ. Siro koko. Ya rhie igho. Mẹ ne I ya kpọnmwẹ wẹ, mẹ ne I ya kpọnmwẹ wẹ na. Wẹ sẹ, wẹ sẹ kakabọ, wẹ sẹ. Well, I just want you to be happy, you understand? U good wa gie na. Oh, Ade baby. Ọmọ mo si ẹ. Wẹ sẹ. No problem, no problem. Wẹ sẹ kakabọ. Wẹ go, a wẹ khian. Baba, ọna ẹghẹ na, ọ rhiẹnrhiẹn gbe. Wa go rriọ. Osasu! Osasu! Osasu, iye mwẹ khian wu, iye mwẹ khian wu. Vbene sunu? Iye mwẹ kue, mẹ emwi ne ọ sunu na la, vbene u gbe wan rrie hospital la. La. Ya ka ye evbare nẹ o. Osasu. Mudia, mudia. Okay. Ẹ mu iye mwẹ rrie hospital ẹ. A da muẹn na. Eh? Iye mwẹ mwẹ ẹtin. Ẹ tu do miẹn mẹ gbe izẹ ban, larre ẹtin rrọọ wẹ, wẹ larre. Wẹ larre. Wẹ wa so so. Doctor. Doctor, iye mwẹ vbe egbe o. Ọ rre evba, sokpan wa ka deposit 50,000 naira ye otọ ne a ke suẹn gba ọghẹ. 50? Doctor, lahọ, ka vbe gba ọghẹ nẹ, a wẹ I rhie nene igho rre lahọ. Ma rhie nene igho rre. Ma rhie nene igho rre. Ma ọnii, emwi rhọkpa sunu da iye mwẹ lahọ, lahọ. Ẹ o, ghẹ gui, I lele hospital na nọ, emwi rhọkpa i rrọọ ne iran sẹtin ru. Doctor, ne imẹ zẹgẹ rhulẹ a khian, ya ru egbe rre. Ẹ wẹ. Dẹkun na miẹn igho, dẹkun na miẹn igho na. Eh? Wẹ ka gu iye mẹ. Gu iye, gu iye, dẹ ma. A khian o. Ide, a khian o. Oi. Brother, wẹ sẹ? Wẹ sẹ kaka. Adesuwa. Eh? Adesuwa. Okay, wẹ sẹ. Kọe. Wẹ sẹ. Isẹ, kọe. Alright, bye bye. Osasu, la owa. Bọ khian. Vbe egbe vbe ye na? Da zẹ wẹ sẹ. Vbe ma sẹ vbene I gha ye nodẹ. Wa ma. Kọe. Kọ. Adesuwa. Ọ ye? Osasu, ọ ye sẹ. Kọ. Be like say mama don strong o. Irẹn wa ja. Kọe. Osasu. Ma? Wẹ sẹ kakabọ. Kọe. Emwi ne u ru mẹ, ẹko kakabọ wa vuọn mwẹ. Wẹ sẹ iyobọ ne u rhie mẹ. Ọ ghi a rhie ma wẹ I na kpa vbe ẹdẹlẹ na ya vba ni ka. Ọmwa rrọọ ne ọ gba ghọghọ mọ. Wẹ sẹ. Ye, ẹ gha guan vberriọ. Emwi rhọkpa sunu da wẹ ye. Sokpan, Adesuwa, I rhie vbene ovbi iye mwẹ. Kọe. Kọe. Ah, de u rhie ukhunmwu nẹ, u rhie evbare nẹ ye? Rhie evbare, rhie ukhunmwu nẹ. Ah, Adesuwa, ya rhie gallon rrie. Ẹ ya sa mẹ. Wa ya sa mẹ? Ẹ, koko a khian. Ẹ, o si a ẹ wẹ. Ya khian. Ya khian, Adesuwa. Ya khian. Ya wa gie, gie. Ọvọ nẹ, ọvọ nẹ. Mu ye mwẹ uhunmwu. Wa mu ye mwẹ uhunmwu. Mu imẹ galọ ye mwẹ uhunmwu na ni muẹn. So that as ekpa do a complain, ẹ o khia mwẹ, ena si a ya tobọ mwẹ muẹn. Si a e. Osasu, Osasu. Ya nọ wẹ ọta kpa. Vbọzẹ ne u na kakabọ gba ọvbehe mwẹ, emwi hia ne uwẹ ru mẹ na, vbọzẹ ne u na ruẹ? Wẹ i mwẹ ovbi iye ne okhuo, ma understand. Imẹ rhie uwẹ vbene ovbi iye mwẹ ne okhuo. So emwi hia ne uwa ru, emwi rhọkpa i rrọọ, there is no ulterior motive, ma understand. Osasu, ẹ te uwẹ wẹ emwi mẹ na. Rhunmwuda emwi hia ne uwẹ ru na, I bẹghe ẹre, I miẹn ọẹn. Ẹ gba wẹ vbe ọmwa ni. Ah ah, you be like my sister na. Imẹ te do a, you understand? Ọ ma, u kha vberriọ. Kha vberriọ, khian ru. Khian ru. Khian ru. Wẹ a khian, wẹ a khian. Wẹ wa khian. Osasu. Osasu! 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 Ah! Mẹ wa tie ne uwẹ, wẹ dẹ reply mwẹ, wa o puẹn puẹn. Vbọ sunu na rin? Adesuwa nọ, abi? A i khama uwẹ Adesuwa nọ. Sharp. Whenever you are behaving like this, you dey smile unnecessarily. It must be Adesuwa. Baba, ọvbokhuo ni. Iwẹ ẹmwẹ egbe. Gọe. Erha ima ye. Mẹ na. I know. You dey call me prophet. Osamẹde. Sha. As a prophet. Yeah, see, this na closeness, eh. Na too close. Na closeness make sense like sentence. I dey jealous, sha o. Osanobua go worry me. You na small pikin. Which one be you dey jealous, sha? Gakpa, you no be my guy. That's Prophet Osamede. Sharp. Prophet Osimere. Sharp. Prophet Osimere. Sharp. Yeah, yeah. Eh? This package that day, 1,000. But, oh. Hello. Mẹ wa gu khuan na. Uwẹ! Eye, wa sunu da e. Baba. Hey! Mọki. Iye. Iye. Baba, vbọ sunu? Iye. Ya, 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 na, eh. Eh, eh. Baba, wẹ gu mẹ guan, vbọ khin? Eh, eh. Enobe, 5,000. Spaghetti kẹkan, 1,000. Bia, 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 ya gba ọghẹ. Mẹ kẹ gba o, ẹ yẹ yo. Baba, vbọ sunu, which one be beans 5,000, spaghetti? Wẹ gu mẹ guan. Ah! Ẹ wa ki wo rre ba. Ẹ ko te mo le gbe wo. Ọ fi ya. Vbene wa miẹn na. Wa miẹn na. Wẹ la wa. Baba, Osaro a gualọ rẹ. Mọ wẹ nọ, mọ rhie ẹdẹ, wẹ nọ de, no, tọ ye do. Ọzẹ. Igua, ọkhọ na o. Ẹ o, mẹ ma wo nọ ghi tota ye igue ni, da ọtẹn mwẹ nọ te gue odọ ni, ọni dia ẹwa. Ẹrẹ wo nọ do tota ye igue wa vbe do. Baba, u gha mwẹ kherhe egbe, I gha, u gha wọ khian gha ye. Wọ ta nẹ, wọ ta ya. Ye kua. Ọ wẹ irẹn jọ, ye kua. Vẹ la wa. Vẹ la wa. You no stay my room o. Vẹ la wa. Vẹ la wa. I know wetin I dey talk o. Hey, I take him, man. Saso, ifan wọ wa ye mosi vbene ima gha ye vbe ima rre ibiẹka. Ivie to wẹ, ọ wa yi rrọọ vbene ọ ka wa ye. Ha, u must gbe ọtẹn mwẹ. A ọtuẹn, ẹmwẹ egbe tie mwẹ ọtuẹn. Wa lọghọ na re, village boy. Saso, ẹvbo egbe tie mwẹ ovbi igue. Wa na tie mwẹ ovbi igue, ọ tie ma hin. Ye ọtuẹn, ye anything you like, I tie wẹ re. Village boy, okay, village boy. Ẹvbo egbe tie mwẹ nini ya gbe. U mẹ tie okhuo gbuẹ. Okhuo gbuẹ. Okhuo, okhuo gbuẹ. Okhuo gbuẹ. Okhuo gbuẹ. Ya deki wẹ. Okhuo gbuẹ. Ya deki wẹ. I will, if I will take this guy o. Wa miẹn, wa fa miẹn na. Ya take you. Hey! Osasu, wa miẹn na yi. Iran vbe khin na yi. Ọtẹn ne u ma miẹn for how many years now? Ọ rre nian, ne uwa na ya ku. Uwa ghi khin na egbe sẹ. Wa la wẹ mi. Everywhere good. Ah. Baba, emẹ na ọtẹn mwẹ. Emẹ na ọtẹn mwẹ is a village boy. I mẹ te gha ru gha mwẹ. Do eke ne ọ kere wẹ ne ọ rre yẹn ne ọ wẹ gbe a khian. Is a village boy. Ya gbe wa. Baba, tu bẹ nọ ta. Osasu. Osasu. Baba, tu bẹ nọ ta, wẹ irẹn dẹ ki mẹ. Iran te ki mẹ. Sẹ, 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 sẹ. Wo ovbi ọkhan nọ. Wo diọn. Ha? Ovbi ọkhan ne iran yin. Ekhọe ya rre otọ rẹ ọkpa nọ. Iran na, ọ do fi wẹ. Te wẹ va khin. Mẹ ọ biẹlẹ uwa, uwẹ kere uye. Ma, emwa na khian ye. Ma, thank you, warning. Warning for there. Iya gbe na. Wa warning for the owner by. Ma. Ade. Osasu. Ọ kue ye ẹse. A wẹ ma wu, abi te uwẹ khuọnmwi? Lare, lare, lare. Do tota. Tota, tota. Wẹ ne imẹ ghe na, a ru wẹ ma wu, hẹn? Wẹ tama mwẹ. Te u ma unu tama mwẹ, ọ ma, wa unu tama mwẹ, I rre emwa. Erha mwẹ, ọ ya rhie ọtẹn mwẹ rre vbe igue ne ima gba eviẹn eva. Nene ọtẹn mwẹ ọ ka gu ọtẹn mwẹ ne kherhe rrọọ, but nene ọtẹn mwẹ na, ọ wu, ọ na ya rhie ẹre. Yo, ẹn, ẹmwata. Ne ọ do a lele mwẹ gha ru gha. Ẹn. Wọ ghi miẹn o, ẹn, ọtẹn wa khin. Ha, ha, ọ koko a rre evbare, ọ koko wẹ a ru emwi, ọ koko wẹ a khian. Ehe, ọni ma vbọ na. Imẹ khama uwẹ wẹ mẹ gualọ ọmwa ne ma koko rrie evbare. I gualọ distraction at all. I like my space. Mẹ ọkpa wa kua ru gha ni. Quietly. Ọ ma, ẹ worry. Ẹghẹ kherhe nọ. Eh? Ọ gberra ẹghẹ na banna. Wa rẹn egbe, wa sẹ vbe a ku. I le mwẹ ebe. Larre na rrie evbare, ma rrie evbare fo nẹ. Ma rrie owa wẹ ne I ya bẹghe ọtẹn wẹ ni. Ma khian, ma khian, ma khian. Osarọ. Osarọ rre evba. Osarọ. Baba. Come. Come. Ya dẹ newspaper gu mwẹ. Okay. Wẹ, wa lu ukpema na ladian nia. U la mọ gatẹ. U fan bọọlu le, u fan bọọlu la, erha ọma vbe nena. Wa zẹ khian, khian, khian. U fan bọọlu yọ, odọ yọ. Okay. Wa la evba, wa miẹn ukpokọ na khian ebe, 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 okay, u de gu mwẹ. Okay. Aiko, wẹ Ẹdo, Ẹdo ye na. Baba. Ere o. Ẹ Ọkhan na ma, wẹ la na. Ma ye si. Adesuwa, kọ vbe iran ye, ọ ye wẹ egbe ẹvbo, ye yọ zẹ yi. Kọ Osanobua, kọ, kọ rre. Osasu, where you see? Mi wa gualọ uwẹ ne u ya dẹ paper gu mwẹ, ma miẹn. Ọ tuẹ mẹ gie uhunmwu ne ọ ya dẹ rere paper rre. Eh? Ya ye ọma rhie obọ kan, kan emwi ugha ne ovbi u dan ni. Gurẹ! Ya gbe wa. Ovbi u dan. Ije wo ne te nini. Iyobọ se kha nuẹn. Osasu, iyobọ se kha nuẹn. Ma nu họn. A hu dan. Ọ tuẹ wẹ te hu dan. Ọ tuẹ ne ma miẹn esin. U miẹn ne u ya gba ginegbe, ne uwa ọkpa. Ah? Ba gba ginegbe. Ugha mwẹ ni, I lele ọmwa gha re, mẹ ọkpa, ọ khian wa. Baba, la ẹgui, ẹsẹ yọ ẹre. Wọ miẹn yi, wọ na wẹ na hẹ yi? Hẹn? Oi, baba, de peace u gualọ, ọ furre. Dọ u gualọ, emẹ ni. Wa rhie aro eke ne ọ kere, imẹ eke ne ọ kere, ya rhie igue. Ureni, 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 ya rhie igue. Baba. Ovbi mẹ, ọtuẹn. Oh, wow, everywhere good now, everywhere good. Wẹ na. Wẹ da wa na. Baba, la ẹgui. Unu Osasu ya yin na. Mẹ ma like ẹ. Gue guan. Gue guan. Ọtuẹn ne u ma miẹn, ọ wa rre nian, ne uwa ya gbe ginegbe, ne uwa ọkpa, ne uwa gbe aguan, wa zio, ọ gu gbinna. Baba, ẹ worry, ẹghẹ ọkpa khian gbe, baba na, baba rẹn sẹ vbe a ku, ikpẹ iran khin. Eh? Ugue guan, ugue guan, owẹ na rẹn ẹbọ mẹ. Baba, iran sẹ owa. Ma, ma wu ye duma. Kọ ye. Baba. Kọ. Ah, ah. Wo wẹ ne ọtuẹn nu ma miẹn long time ago. Ọre nian, ne ọ ya gbe ginegbe, wọ gba ku, wọ gba wo ikugbe. Wẹ wọ wa. Wọ bu wa la mẹ. Adesuwa! Vbọ sunu? Kọ ye, imọto ke wa sẹ vbe odẹ ban. Hey! E driver ni okhuo khian gbe ẹre, ọ khian gbe ọmọ jọ aro. Ẹre ọ khian gbe ọmọ ye driver nia, ọ gia ba gie ọghọ na. Ivabọta vbe abọ wẹ ọ khian lele driver nia o. Ah! Iye ọni sẹ. Ọ sunu. Ima. Ima. Inu wẹ ye na? Ọ wa bolo mẹ wẹ kherhe. Ọ bolo ẹ kherhe? Akpọmọsa wọ rere rre. Brother, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ kakabọ, uwẹ sẹ. Ne u ya rhie emwi a die owa. Ẹghẹ ne u kẹghẹ ne u rhirhi ya gualọ iyobọ, Osanobua khian rhie iyobọ. Uwẹ sẹ, brother, kọ. Uwẹ sẹ. Kọ, ya do a rrie owa, erha mwẹ gie mwẹ, wẹ ne I ya dede gbe. Kọ. Uwẹ sẹ, brother. Iye, u gba ọghẹ sẹ, u ya mẹ ya ghe. Iya, iya. Kọ. Kọ, kọ. Brother, uwẹ sẹ. Kọ. Uwẹ sẹ. E driver ni, ẹre ọ khian gbe ọmọ yọ aro. Ẹre ọ khian gbe ọmọ yọ aro, kpaegbe. Kpaegbe. Ọ ka bọ lọ wẹ a. Oye, ọ wẹ ne ọ khian mwẹ. Vbọ sunu? Vbọ sunu? I ma yere ya nene ẹn. Ọmwa ne ọ wẹ iyobọ mẹ, I ma rẹn ẹn. Ẹmwata gele nọ, I ma vbe yere vbe ya nene ẹn. Ọ ma eke ne ọ vbe a ye. Osanobua vbe rhie iyobọ ghẹ nẹ. La owa. Ya la owa ne I ya miẹn rẹn ye. Ya la owa. Ẹko. Iye. Kọ. Ne I do a ya miẹn rẹn ye, ne I miẹn eke na ye, ne ọ yọ ya zọ. Kọ. Ẹko, ẹko. Kọ. Dọkita vbe abọ wẹ, ọ khian mu driver na, ọ ni. Ẹko, ẹko. Kọ. Kọ. Oh, sorry about the accident. Osasu, ẹni kherhe, nene driver, ọ i ziba nẹ. Ọ na lẹsẹ mwẹ a vbe evba. De ovbukhun kpẹkpa nọ i do rre, ọ na wẹ iyobọ mẹ, ọ na mu mwẹ a die owa, eh? De imẹ i ta? Ovbukhun kpia? Ovbukhun kpia nọ ni khin? I ma rẹn, I ma rẹn ẹn. Sokpan, wa miẹn ọẹn. Hey! Ọ i mose, ọ sokpia, ọ sokpia gbe. Hey! Sasu. Hey! Koyọ. Yo. Kọ. Wẹ sẹ, u wa miẹn okpia ni okpia. Mudia, I wa tie ọba ma khuẹn niẹn. Ẹgu ye, kene imẹ wa rhie orhiọn mwẹ wa ye. U ye yi ma ro. Vbọzẹ ne I khian na je wẹ, ọ vbe uhunmwu ivbi nini imọto te so vbe ẹdẹrriọ, ọ sẹ wẹ wẹ ma nẹ. Ọ fo nẹ, wẹ sẹ kakabọ, wẹ sẹ vbe ẹdẹrriọ. Ẹo, Osa wẹ sẹ, Osa wẹ sẹ. I ma rẹn eni wẹ, de mẹ eni wẹ. Eni mwẹ Osarọ. Osarọ. Ọ sẹ na ghe mẹ vberriọ. Ee, wa mose. Wa mose, a wẹ wa fi wana, wana, wana. Iyo ni ma ẹwẹ a ọse, iyo ni zọ ọse. Ẹhẹn, mose ma khin na. Ẹo, ẹgbọ se ni wa wẹ mwẹ wẹ, iyo nu ọse. Ọ ma na ẹko yọ. Urhe nẹ? Ọ na de sua. Bokhian. Ẹhẹn, wọ ye. Ẹ se, u ma de bread dede. Wẹ se bread ya, ọse mwẹ wo Osasu. Ọ rre owa. Osasu rre owa, wa gie emwa. Gia rrie owa. Ah, come on, come on, gia rrie owa. I see you there high again. Ozuo. Oh, that's the Lagos burger. Very, very soft here. My man. Oi, vbene uwa ke kure na, eh? Ọtuẹn ne ọ ka ke ẹvbo ebo rre, I sure wa viọ emwi nọ because a pan na ni mẹ wa da ghi na, ọga wa nọ, wa viọ mẹ, my brother. Mẹ a rhie nuẹn, dọna wẹ gualọ. But ọtẹn mwẹ ne ọ ke Europe rre, ọ ma rhie emwi rhọkpa rre. Very stingy man. Just dey there, nothing. Uncle, emwi wo. Go and also, you are man enough. But mẹ ka khama wẹ imẹ ni, a ka gọn mẹ nọ. Una wẹ no, it will change, it will change. Ọ ma ẹrọ wẹ nana. That's why I left Lagos. Very stingy. I cannot stay with that stingy human being. And by the way, mẹ gha dey ban, I saw your babe, Adesuwa, with one guy. Ọ wa wa open open, iran vbe girlfriend wẹ iran wa gie. Me go dey lie. Maybe guy gha know direction. Well, area now, you know, je, everywhere kakabọ we corner, corner everywhere. I don't believe that. Area me, me, I don't believe that. I think something is playing. You need to be smart. By the way, what's new with town? What's happening? What did that mean? Erha mwẹ nọ. Ọ wa rrie igue, ọ ya mu ebu ọkpa rre. Ọ wẹ, is your twin brother, is your twin brother. Ugha vbe ne ọ ye twin, my small room, ne ima gha ya gbe mẹ ni wa, kill that boy. So your father, I am the only son. So your father went to the village and brought in a new guy and call him twins. Mẹ ma wẹ ivie eva wẹ hin. Ọlọghọ wẹ, erivie, wẹ ma be erivie eva ye, the twins dey be like this. But una dey get along, sha. Get which along? Person wey I wan kill. Ya gbe wa. Osasu, Wẹ calm down. Erriọ ya ru emwi. Since he's your father's son, he's your brother. Ọtuẹn nọ, then you need to do investigation, know him more. And you guys need to roll together. Blood is blood. Blood is thicker than water, bro. Investigation, police ni. Osaro. Baba. Wa miẹn yi. Ghe wa wọ ọkpọ wa rre evba wa gie. Vbọ sunu yi? Baba, wa miẹn ọvbokhan ọkpa ni miẹn ọvbokhan uvbi na, ọ ghi mose. Ẹmwata. Baba, yo ne u miẹn ọvbokhan uvbi na, ọ mose gbe. Agbọn Osanobua ghẹ zọ sẹ nẹ. Ah, la wa wẹ u rhie ẹre ne imẹ vbe miẹn ma, ne I rhie ọnrẹn. Baba, ya rhie ẹre, but ọse ẹre kan ma ẹre wa khin, ya rhie ẹre, but uhi ni mose gbe, baba. Ẹmwata, wẹ wa ghọghọ na. Ma wẹ ya rhie paper, ya rhie newspaper yẹn gue ni, mi ni a tie emwa na. Okay, baba. Imẹ vbe a ghọghọ. Okay, baba. Iye mwẹ o. Ah, ọ wa do si ne bọbọ na. Oi. Ọmọ, bọ khian. Oi. Egbe vbe ye na. Ah, wẹ tobọ wẹ wa bẹghe, wẹ te mẹ wa ye kasa. Wa solid. Kakabọ. Wẹ sẹ kakabọ. Oi. Wẹ sẹ. Vbe iyobọ kẹkẹ evba wẹ ọmwa ne mẹ ghe mẹ. Wẹ sẹ. Azunu ga ẹgbẹ sẹ mẹ ya kpọnmwẹ, wẹ sẹ. Iye mẹ wẹ khin na. Kẹkẹ na gba ọghe wẹ. Wẹ sẹ. Kọye. Wẹ sẹ. Adesuwa vbo? Ọ de, igie ọmwa ọ rre ban. Ọ rre ban, mudia khọ, ọ rre ban. Ikọ, ikọ, ma. Ya, ọ rre ban. Eh? Good boy. Wa lele village champion na o. Boy, I ma rẹn ni wẹ gbe mi ọbẹ uzuọ. Osasu, ọna nọ bẹrẹ tama ẹdẹ ọwọ wu yo bọ mẹ. And so what? Boy, I wa tama wẹ, ya wẹ gbe mi wa eva, obọ na ya gia kua. Wa eva rẹn gbe uwa. See what? Mudia. Desuwa, wẹ ọkpa wa fi oludo. Ọ ma, I khian ladian gba vbe owa mẹ o. Yọn ye. Ma zẹkpẹ. Kọye. Kọye. Ọmọ. Kọye. Emwi ya ye ẹna. Ẹ si bo wa ye. Ẹgui o. Ẹdẹrẹ ne u rhie ovbi mwẹ a die owa, I ma yerre ya nọ mwẹ, I gha tie ruẹ. Ye ne imẹ Osarọ. Osarọ, Osa gele wa gu wẹ rrọọ. Isẹ. Uwẹ sẹ vbe ẹdẹrriọ. Kọye. Uwẹ sẹ ne u ya rhie emwi sẹ owa mẹ vbe ọfumwegbe. Kọye. Uwẹ sẹ a zẹ unu ga ẹgbẹ sẹ mwẹ ya kpọnmwẹ. Kọye. Uwẹ sẹ. Kọye. Desuwa, gba owa I khian o. Yọn ye. Ya zẹkpẹ ye. Ya zẹkpẹ ye. Kọye. Ọ. Desuwa. Khian. Uwẹ fi odọ. Gafi, gafi, gafi. Ya gbuẹ. Eh? Wẹ gbe mẹ. Ya gbe wẹ a viẹ. Ghẹ ne I tama wẹ, vbe igue ni kere, eh? Uvẹ isẹ na, ma gha fiẹ, iran ya viẹ. Ya winna rhọkpa ọ la, ya winna ọkọ la, ya fi, ẹ viẹ o, ya winna wẹ. Wẹ viẹ. Yi, tuli kọ wa fi. Wẹ viẹ kan, wẹ wọrẹ. Ade, oye. Oye se, wẹ wo. Oye se, do tota, do lele mwẹ tota. Osarọ rre owa, wa gu mwẹ tie. Iwẹ ne u do tota wẹ Osarọ rre owa, Osarọ wẹ do gualọ abi mẹ wẹ do miẹn. Do come and sit down. Ade, u rre nẹ? Ai, u mu si ẹ. Ai, gia rhie nene na la odaro. Lare, wa la ghi iyeke. Te wa la ghi iyeke. Ọmwa do miẹn ma wẹ ne wa ra la odaro, ogun gbuẹ. Ogun gbuẹ. Ẹ o, ọmwa ne uwẹ miẹn na, ọmwa ne uwẹ wa miẹn na, ọmwa ne ọ do gualọ uwẹ. Ẹ mẹ ọ do gualọ. Yi, Adesuwa. Ẹsẹ yọ, ẹsẹ yọ, gia rhie na la odaro. Adesuwa. Wa mọ si. Yi, yi. Baba, a boy, you have a boy, no, Baba. Hey, we don't know. I will take this boy. We don't know where now. Hey, baby. Lare, ovbi udan. Iya ye, ẹ vbe akhuẹ na mu ọyi nọ ya ọkpọn. Eh? Mo vbe khuẹ mẹ, ọtẹn ma, I ye ti lo vbe khuẹ wẹ wa. Ẹ ma kẹ mẹ, a ọtuẹn. A ọtuẹn nọ wẹ. Ọzuọ. Uwẹ zua, mu evba guẹ mẹ vbe ọ lọghọ nọ na yi. Ya gbe kpa yua o. U try mwẹ na. You dey, na, all this one na test, you dey test me so. Ogun gbe uwẹ a, mu evba guẹ mẹ. Evba guẹ mẹ. Ya head. Mu evba guẹ mẹ. Ya ebo wẹ. Mu evba guẹ mẹ. Uzuwọ. Ogun gbe uwẹ. Ogun. Ah, Adesuwa. Sasu. Oh yeah. Akpọsa ure, la do lele mwẹ ọkpọn na, ọ gha tọ. Ẹ, ne I ka wi obọ nẹ Osarọ. Osarọ, vbọ ye? Mose mwẹ, ai, Mose. Ma te vbe gu ọkpọn. Ẹgui na, I na wẹ ne vbe kpokpo, ẹgui, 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 ẹgui. Nigbe, Ẹhẹn, tota, tota. Emọ ka tie wẹ ne uwẹ do deba mẹ ọkpọn. Uwẹ a ya deba tie mẹ. Emọ do kua. Ẹ o, Sasu, vbọ ru wẹ na? Ọmọ wẹ iran deba mẹ ọkpọn, uwẹ na si ẹ. Uwẹ try mẹ na. Uwẹ test mẹ na. Ya head wẹ. I'll take you. Ogun gbe uwẹ. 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 Baba, ya take mẹ na. I take uwẹ, mẹ le take uwẹ. Wọ́n mi ẹ̀ yìí. Ẹ, wọ́n mi ra. Ah, igbini mi wa gbona. Ọtun ẹ. Baba, mẹ na yọ tẹ mwẹ. Because, Baba, I dey tell you o, I go kill person o. Ya gbọn mwa wa. Ọsẹ vbe yọ, ọsẹ vbe yọ. Gẹ, ọtun nọ, ọtun nọ. Wa vbe ke wa lẹgbe ye. Ma, wa si gbona na re na. Wa si gbona na re na. Ẹ, Osarọ, Osarọ. Iwu ya lo evba wo, ọ na to. Wait, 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 wait. Ọsẹ, ọsẹ. Ẹ, ọsẹ. Baba, I no wa o. Ya pull up, eh? Lawa, lawa. Lawa. Baba, lawa. Ni lawa. Eh. Adesuwa. Eh, Adesuwa, Adesuwa. Adesuwa, Adesuwa. Baba, wẹ nẹ, Adesuwa, Adesuwa. Eh, good. Adesuwa, Adesuwa. Lawa. Everywhere good. Everywhere good. Everywhere good. No, wait, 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 wait. Everywhere good. Baba, ebo na, vbene ọ ya nọ yin. Everywhere good. Everywhere good. Ọ ma i gue kere. Everywhere good. Everywhere good. Ẹ worry. Everywhere good. Everywhere good. Ọ ya mu pocket mẹ fua. Everywhere good. Adesuwa. Osasu. Uwẹ a mu obọ miẹn vbe egbe village champion ni. Uwẹ lele rre vbene I khian lele isan. Eh? You spend more time with him than you spend with me. I wẹ mọ ẹn na, ọse mwẹ nọ. Ọse wẹ nọ? Eh. Since when? I wẹ ọse mwẹ nọ. Te ne uwẹ gui ba na. Ọ wo wa mu wẹ, wa mu ohu, ọ sunu na. Boy, I ma unu ya miẹn uwa eva. I don't want you guys to be friends. Ma understand me now? Wa si a, mẹ ọkpa ọ khian wa lele. Lare Osasu, ya nọ wẹ ọta kpa. Ask. Emwi ya kue ma. Ẹ ọ tẹ ma. Eh? Boy, I khama na, I khama wẹ na. Ọ gha question mẹ. Vbe ọ ye sin? Ọ question me. Osasu. Ọse mwẹ te nọ. Adesuwa. Ah, Adesuwa. Osaro. Uwẹ sẹ erhan? Unu si gẹ sẹ erhan, iye mwẹ kere. I ghe unu ya sẹ ọre, erha ya sẹ erhan. Mu gha mwa rre ni gu wẹ sẹ ọre. Hey, wẹ gualọ ughanmwa? Ẹ o, mẹ wẹ gie, a di mẹ gualọ ughanmwa. Ghe, ihunmwu mẹ i gue kere. Mẹ a mu piala wa vbe ẹghẹ ni, ya gha gie erhan vbe na, wẹ wẹ busha mẹ hin, mu ghanmwa rre ghe ne u ya fi erhan ni gu. A yọ pia sẹ erhan. Uwẹ, a da yọ pia ya sẹ erhan. Ghe mẹ, mẹ Osaro, imẹ yọ pia ya sẹ erhan, a miẹn ne imẹ ya sẹ erhan, mu ghanmwa rre ni gu wẹ sẹ ni ma vbe na ya wẹ. Ghe, ma bẹ wa iwẹ nẹ, u mu ẹre nian na, u mu ẹre nian na, u rhie owẹ nian, wa rhie owẹ yan, u va ẹre. Ma bẹ, ọ wẹ, wa fi ghan, fi ghan, wa si ghẹ na, ma fa nẹ na. Hey. Imose mwẹ, ọ nọ giẹ. Wẹ se. Baba, e village champion mu a de wa nu tu ruẹ ni, u gu ẹre guan. Iya, vbọ khin na, wẹ emwi sunu na? Ọse mwẹ Adesuwa. I ma ho ne I miẹn iran eva kugbe. Ọ lele mwẹ serious. Erhẹn ọ ya ku, erhẹn ni ọ giẹn, ya gia obọ kua. Ẹ, Tony, ya. Erhẹn giẹn rhọkpa. Iyẹn wẹ va khin. Erhẹn giẹn rhọkpa ma, ẹ, Tony. Ah. Baba, iwe ni wa khama wẹ. I will kill that boy, ya gbe wa. No be lie o, everywhere. Yeah, no wahala, everywhere good. No wahala na, everywhere good na, everywhere good. Ade. Adesuwa, mudia. Wọ siẹ, wọ khin? Adesuwa. Ẹgbẹe gha khama iran wẹ igba khian ma gba khin. Sokpan I gele wẹ mwẹ wẹ. Lahọ. Osasu, Osasu, I nọ wẹ, I nọ wẹ o. Du wẹ mwẹ wẹ ẹ o, ọtẹn ma khin, u ghe mwẹ, ọ tuẹn ne kherhe. Okay, di mẹ i họn na, eh? Di wẹ i ta na? Adesuwa, ọ gha mu mwẹ. I was scared of losing the friendship. Lahọ, lahọ. Ghẹ, I khuiro nẹ, u vbe mẹ rhie na, u khian zẹkpẹ. Ade, Ade baby. Ọyẹ. Wa mudia khẹ wẹ si. U mose ẹgui na, ẹgui, ẹgui, ẹgui. I wẹ ne a mudia khẹ emwa na. Iran ni mwẹ vbene I wẹ ya tama ruẹ ne ọ sunu vbe nodẹ ẹgui ma rẹn. Ọtẹn mwẹ nọ, ọ gha ya mwẹ ya mu, I ma rẹn ne ọ si ẹre ne ọ na yin vberriọ nii hẹ. Ọ khẹke ne uwa eva rre ọghọ ne egbe uwa, ọtẹn wa khin. Ẹyẹn na, I te wẹ ẹmwẹ ọtẹn mwẹ nii, I wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, but ọyọn nọ ru mwẹ kpankan kpankan kpankan, vbene ọ ya ru mwẹ, ọnii ọ sẹ na vbe lele vberriọ nii. Ẹgui, I mose. Ọ ma. Wẹ mẹ like uwẹ gbe. Wa ya dee na, ẹto a ya dee na. Ja khian na, ja kugbe ya dee na. I mose. Ọbokhe, ọbokhe, ọbokhe. Iye. Mẹ nọ. Ẹfo gbẹgẹ one of Western Germany. AKA the Pleasure Master. AKA the Golden Ball of Europe. AKA the Worldwide Akate President. Put on body, you wait here. Ọmọ. Epa, I say make me come see you based on our last discussion. Yes, wait, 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 wait. Ya ru owa. Eni ya ready now. Epa, me just come decide say I want to do a twin passport for the both of them. Yeah, for the same time. Make dem just stop all this gha, gha, gha. Oh. Fozbẹgẹ. Wetin dey yan? Wesi. Wesi. Epa, make me go see them now, ni make na gu iran guan. Yeah, ma vberriọ, ma vberriọ. Ma talk to them. Wesi. Don't worry. No problem. Fozbẹgẹ. Wetin dey yan? Wetin dey yan? Fozbẹgẹ. Fozbẹgẹ. Epa. Pardon, sir. Wetin dey yan? Epa, you dey around? Me just dey around for some time now. Pardon, sir. Wa vbe ghe ọvbokhan o. Wẹ wa wan fo. But what to do now? Don't worry, sir. Me just dey come from a palace just now. Ma understand me now. So I have a very important discussion to discuss with you. But I have to watch the game, you see me, huh? Well, calm down, well, calm down. Ọvbokhan. Epa. Wẹ mwẹ international passport. Epa, ẹ. Wọ́n ní wẹ city boy ne uwẹ hin wey no get passport na. I will do a passport for you. What's it, sir? Wẹ mwẹ European swag. Epa, imẹ na? I take you to Europe. Ọnii ọkpa wẹ, epa. I rrie Europe. Iya. Epa, I wa kpa rre Europe. Tọ ni khian sẹ Adesuwa ẹre na. Adesuwa, a kpa sẹ, ma wẹ wa gba ro, Epa, I no dey go. Europe wey dem dey take dey beg me, na me wan give you, you want anywhere there. Epa, ẹvbo ni beg wẹ ni, ẹvbo ni miẹn wẹ ni wẹ, they wan go Europe. Epa, mu iran khian mẹ, I la Europe. I wa sẹ Adesuwa ẹre. Osasu, calm down. Wẹ gha la Europe, the kind girls wey you dey see, wẹ gha miẹn ikebe. Epa, na only Adesuwa ikebe. Echele. Who we are disgrace family man? Osasu. Dọmọ. Wa mu si. Ọmọ gini wa che umiri. Osaro. Osaro ghe evba. Sir, Baba. Osaro ghe, ọtẹn mwẹ. Ọ ke ẹvbo ebo rre. Wẹ hia wẹ iyobọ mẹ, I khian mu wẹ gha rrie ẹvbo ebo. Ku vbe ne wa bọ ne ọ vbọ. Na wẹ sẹ obọ nia, wẹ do a miẹn ego, wẹ do a enjoy egbe. Osaro, I want to empower you. Irẹn ni mu wẹ gha rrie ẹvbo ebo, ma san mwẹ na. This one make you go, so I can give you a European future. Baba, baba, I ye ẹvbo ebo, I wa like Nigeria, I like Ẹdo ni ye na. Ma bẹghe ne Ẹdo mu zẹ, I wa like iyo. Osaro, use wẹ sẹ vbe Nigeria na, ọ wa like ẹre. Eh? Use na gba wẹ ye ke na. Osaro! Baba, mẹ gha rrie ẹvbo ebo, dọmọ ni, a sẹ Adesuwa na, Adesuwa ma wọ sọn. Kule! Adesuwa gbe. Baba, ijo, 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 ijo. Sia, sia. Okun gbe, okun gbe ra. Wọ gbe ra. Epa, calm down na, wọ erha na. When old school bad guy dey go him again, I know what to do. No problem. Osa wuse. You know, maybe I dey ebo. No be a view na you be kita. Ja, wa be tell kita. Dọmọ, sir. Oh, brother. Oyo. Iyuẹ vbo? Ẹ ghe owa. Iya ke ma. Iya wa ma. Ọtẹn mwẹ na khin ghẹ Efosa. Ẹvbo ebo kere. Problem dẹ rọ, ma san mwẹ na. Wẹ ma do miẹn. Mẹ. Adesuwa, I heard since your father died, your uncle have taken all your property. Uwa i wa success since that time. Ẹmwata nọ. Uwa wa go through a lot. He only help you well. I take you to Europe. Eh? Ẹvbo ebo? Eh. Hey. Ma odua like, I don't know if you be interested. Ha. Epa ya yo! De mẹ wu emwa na? Ẹvbo ebo, ah, epa ya yo la, epa la, ya yo, ẹvbo ebo ya yo. This one, ọma, iyuẹ rre, wẹ ne ọ do miẹn ni. Ẹmwẹ ke na tama. Ya tama. Epa wẹ sẹ, dọmọ sir. Epa ya yo, ya yo. Wẹ sẹ sir. Osaro! Osasu! Osaro! Osasu! This one. Osaro! Mu iyẹn ne ọ ma rre. Larre, mudia, mudia, mudia. Mẹ wẹ do gualọ a, uhunmwu na wẹ do gualọ. Wẹ zua, ọ ma suẹn ni mwẹ wa te a do wẹ do gualọ, this same na na you are. Ogun gbera, ogun gbera ya time na na. Ogun gbe isu ẹ. Baba, no, see, you dey try me, ya deck you well. If I ball at you, know yourself. Man, no deck you o. Wẹ deck me. Ọni sẹ na, wa eva gualọ rre, eh? Vbọ sunu? Brother Efosa, ọ mu mwẹ rrie Europe. Eh? Europe?